Marhaban ya mualimah, ismi Ian Anatoli bun fi hadzihi al-jami'ah. Umri 20 sana, askun alan fi Labuan. Baiti fi Taman Setakan Perdana, walakin asli min bait. Ana min Sarawak. Sarawak wilayah Jamilah Jidan. Uhibbu usrati qatiran, ismu Abi Latif. Huwa rajulun toib, ismu Umi Tio. Hiya rabatu baitin mahira. Fi waqtiyal faraq indi hiwayat. Awalan, ana uhibbu al-qahwah. Al-qahwah la hiddah. Tahnian, ana uhibbu al-qira'ah. Akhiran, ana uhibbu al-tabi'ah. Al-hudu jamil. Syukran ya mu'alimah al-musyahadah. Al-mu'alimah thaibah jidan. Syukran. Ma'asalamah wa ila al-ilikah.